Suasananya enak banget nih. Sejuk banget sih. Iya sejuk. Tumben nggak panas, jadi panas Iya, anginnya gede ya. Ah. Lumayan ya. Tuh, apa sih Ci, dilihat? HP mulu tadi. Biasa nih. Grup, Grup. Oh, jadi lu banyak grup ya? Di grup Bangka Komedi nih, lagi rame. Oh, cakep dong, coba. Tuh, Oh iya Kan? bener. Wah, bener-bener rame nih, lagi rame. Lagi rame. Nah, Tuh. Oh iya. Bener. Lah, yang apa lu? Lebih nyawak. Gua nyimak aja nih, Gil, kalau di grup. Ya, nyender, nyender, nyender tidur ntar lu. Kagak, gua nyimak. Gua awas lu tidur lu. Mau tinggal tidur begini kan malam-malam begini. Tinggal Lu nggak lihat grup? Hah? Nggak lihat grup? Ya, Lagi lu tuh lagi bercanda. Bosen tinggal tidur mulu. Itu keadaan malam begini lu, sih, lah lu kan. Tuh. Kacau nih. Mana suasananya serem banget tapi nih. Iya, ini. Nanti. Lah, dia tidur, gua ajak ngobrol. Dasar lu, yang kebo lu, udah ngobrol tidur, biasaan jadi orang. Begini nih, punya temen, nggak solid. Gua ajak ngobrol tidur. Mana ngorok lagi ah. Aduh, ngantuk juga sih gua nih. Mana serem banget tuh tempat. Udah malam begini. Udah. Ah, yelah. Ya lu, udah ngobrol tidur. Udah gua tidur dah. Ngantuk juga sih ah. Ayo dong. Kan utang. Oh no. Abang. Abang tuh malu sama saya, Bang. Mau tambah banyak loh, saya loh. Ada ketan. Kan ketan, Bang. Apaan? Setan. Oh, setan. Bang, bayar utangnya. Utang apaan ya? Bang, saya, Bang, yang mana saya udah meninggal, Bang. Hah? Bayar, Bang. Perasaan gua nggak punya utang dah. Bang lupa ya? Utang, Bang. Utang apaan ya? Saya di warung kemarin. Tak gue ingat dulu. Ya, si abang. Waktu kok jenggotan begini, Bang. Jenggotan panjang kali, Bang. Lu utang apaan gue ya? Tapi gue lupa. Utang di warung, Bang, sejuta. Hah? Rokok. Banyak banget. Sama kopi. Oke, Bang, bayar, Bang. karya. Gak bisa, Bang. Cuma sekarang aja. Wah, belakang duit lagi gue. Kalau enggak, saya cek, Bang. Jangan dong. Biarin, Bang. Jangan. Biar abang mati berdua sama saya, Bang. Ya, gue masih mau hidup. Bang, bentar, Enggak. utangnya. Ntar, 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 ntar. Nggak bisa, Bang. Harus sekarang. Gak punya duit, nggak megang, nggak megang. Saya juga kan mau nih, Bang, ngontrak. Lu ngontrak. Ini, Bang, mau dibayar. Kok setan bisa ngontrak? Iya, Bang. Ngontrak di pohon, Bang. Ngontrak nih. Duh, aduh, mata temen gue tidur. Bang, menggondrong. Ya, ntar, ntar. Sekarang, Bang. Ntar ya. Nggak mau, Bang. Ntar gue transfer dah. Saya udah tadi, Bang. Mau bangun bekakan, Bang. Ntar gue transfer. Utang gue berapa emang? Juta, Bang. Perasaan gue nggak sejuta dah, Bang. Iya, Bang, sejuta. Gue manggil Bang, manggil setan ya? Tan, tan. Bukan, Bang. Cetan. Lani, Lani ya? Bukan, Leni. Oh, Leni. Bang, Perasaan gue utang 100.000 dah. nggak bisa, Bang. Pokoknya abang harus bayar. Kalau nggak bayar, abang si cekek, si masukin dulu, Bang. Kalau nggak bayar. Hah? Bang, cepet. Masukin ke mana? Saya nggak lama-lama nih, Bang. Nanti kalau abang nggak bayar, abang saya bawa nih ke dalam saya, Bang. Jangan dong, jangan. Bang, saya nggak mau. Jangan. Bang. Dah, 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 gue usahain dah. Bang, saya capek-capek lu, Bang. Dah, gue usahain, gue usahain. Saya ke sini capek-capek lu, Bang. Ya, ya, dah, gue usahain. Di pocong, Bang. Besok pagi, Pocong, Bang. besok pagi gue transfer. Ah, bisa aja, Bang, transfer. Nggak bisa lah, Bang. Manusia. Coba nomor rekeningnya berapa? Bang, kalau gue manusia. Ntar besok ya, besok pagi, besok pagi. 0002, Bang. Ya, besok pagi. Jangan lupa ya, Bang, ya. Ya, besok pagi. Pokoknya saya minta nggak bisa sekarang dia, Bang. Jangan sekarang dong. Ya, Bang. Namanya setan. Harus buru-buru, Bang. Gue nggak punya duit. Nggak mau tahu pokoknya. Saya mau cekin abang. Jangan dong. Besok Bang. pagi dah. Besok pagi gue usahain. Besok pagi gue usahain. Soalnya sudah sebulan, Bang. Abang nunggu sama saya. Gue usahain dah besok pagi ya. Udah, Bang, gini aja, Bang. Kalau abang nggak bayar, udah, Bang. Abang cekek aja. Jangan, Gigit sini. jangan. Besok pagi aja. Nggak Ya. bisa, Bang. Ntar Aja, gue Bang. transfer. Sekarang, Bang, ya. Gue nggak punya duit. Bang. Aja, Bang. Maksa banget setan. Dan juga sekarang juga, Bang. Kalau abang cekek. Jangan. Nggak mau tahu, Bang. Jangan, besok pagi. Nggak, Bang. Besok pagi. Iya, Bang. Besok pagi, besok pagi. Jangan, jangan, besok pagi aja. Nah, ini parah nih. Besok pagi aja, besok. Jangan video aku. Jangan sekarang. Aduh, rumah dibawa. Besok pagi. Eh. Aduh, apaan sih ini? Besok pagi. Eh, Eh, bro. Eh. Kenapa lu, bro? Kenapa yang apaan sih? Wah, lu apaan ente? Lu apaan sih? Udah subuh, Kil. Masih sore. Lu mah jangan zuhur. Aduh, tadi gua tidur ya. Lu apaan Oh, sih? mimpi, Ji. Lu apaan? Mimpi. Lu apaan? Untung dibangunin. Untung Biar di, bencong. ah, untung di bangunan. Bangunin. Bangunin. Bangunan. Ngimpi apaan lu? Gua kata di bangunan. Tadi gua dengar. Ji. Kenapa? Ah, gitu. Gua mimpi. Eh, Ah, sih. untung dibangunin sama dia. Mimpinya apaan? Ah, bae lu. Gue tagih. Tagih apaan? Tagih utang. Buset. Ah, Sama si Leni. Lu ngutang berapa? Nah, ini kan udah meninggal. Nah, Lah. Serius tuh. Apa yang bisa nagih-nagih? Serius. Iya. Halo. Iran. Waduh. Tadi gue mimpi si Leni. Ah, berarti itu tandanya lu Nah, emang harus bayar iya. utang. Jangan bertagih tulus. Untung dia yang bangunin. Kecil apapun utang harus dibayar, walaupun Iya. 1.000. Yoi. Perasaan gue dia ngomong punya utang kata lu 1 juta gitu. Utang apaan? Kontrakan? Pak, enggak tahu enggak. Gue enggak punya utang 1 juta, perasaan gue Kali, 100 ribu enggak. sih. Kontrakan. Udah, gimana caranya biar lu nggak dimimpin lagi, apa disamperin, mending lu bayar dah besok Nah, dah. bayar Terus deh. kemana? Bayar kemana? Cek aja. Lu pinjemin Lagi dia, deh. lu pinjemin dia, Pinjem buat berapa? bayar utang. Nggak tahu utangnya Iya. berapa sih lu tadi tagih? Ini Tadi sih 1.000. bilang 1 juta, cuman gue perasaan gue 1 juta, Berapa? 100. Oh, setan ngomong Wah, dia Mata mau duit ngambil aja. untungnya kali, Wah. berbunga kali lu nunggak-nunggak. Kandang kalang tuh. Kayak ngeliat panci gua. Kandang kalang. Masa ngeliat panci kayak ada bunga-bunganya. Nah, Dah, mendingan apaan? tidur rumah lagi dah. Ayo dah balik dah. Di rumah balesin dulu. Eh, tapi serius, Ci. Si itu Udah meninggal, Kil. Ya. Kapan? Minggu yang lalu. lu lama nggak ngomong. Kalau bayar utang, ah, mendingan lu ngasih ke orang tuanya dah, balikin dah utangnya. Lu nggak ngomong. Rumahnya, kasih utang ke rumahnya. Orang tuanya. Aduh, yaudah deh. Untung dibangun Pindah dah. sama dia. Di rumah aja enak kan ngobrol lagi. Iya. Bersihin dulu. Serem juga, Tenang, kesini tahu. Aduh. Dengan Makasih ya. Ya udah, bosku. Ngopi. Oke.